fahuwa dominalakal ijabata fahuwa dialah allah subhanahu wa ta'ala domina telah menanggung laka untukmu al ijabata dikabulkannya doa-doamu bima yahtarulaka pada apa yang ia pilih untukmu lafima tahtarulinafsika bukan pada apa yang engkau pilih untuk dirimu wa fil waqtil ladhi yuridu dan pada waktu yang ia inginkan la fil waqtil ladzi turidu bukan pada waktu yang engkau inginkan ya rabbi shalli ala muhammad assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal al alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'sir bi khair. Uh, baik ahbabana billah, Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita melanjutkan kajian kitab uh, syarah Ibnu Athaillah syarah syahul Hikam. Minahul Qudasiyah oleh Al Imam Asy-Syarqawi rahimahullahu taala. Sekarang kita sudah berada pada hikmah yang ke-6. Sebelum itu kita baca Al-Fatihah dulu ala niyyah wa kulli niyatin Al-Fatihah. Baik, langsung saja Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Ila angqala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa barakatihi fid darah ini. Amin. Al hikmatus sadisah ya, hikmah yang keenam. Kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, la yakun ta'khuru ta 'amdul 'ata' atau ta'akhuru 'amdul 'ata'i ma'al ilhahi fid du'ai mujibal ya'sikan janganlah ada ya, terlambatnya waktu pemberian itu ma'al ilhahi bidfid doa pada saat gigih dalam berdoa mujiban liyaksika mewajibkan yaksika kekecewaanmu ya. jadi jangan sampai kata beliau ya, terlambatnya ya, pemberian Allah subhanahu wa ta'ala ya, pengijabahan Allah Subhanahu Wa Taala atas doa-doa yang selama ini kita lakukan secara gigih itu yang kemudian membuat kita merasa putus asa. Itu kata beliau. Fahuwa domina lakal ijabata. Fahuwa dialah Allah subhanahu wa ta'ala domina telah menanggung laka untukmu al-ijabata dikabulkannya doa-doamu fi ma yakhtaru laka pada apa yang ia pilih untukmu la fima ma li nafsika bukan pada apa yang engkau pilih untuk dirimu wa fil waqti alladhi yuridu dan pada waktu yang ia inginkan la fil waqti alladhi turidu bukan pada waktu yang engkau inginkan nah seperti apa sarahannya kita baca qala asy-syarqawi yarhamuhullah berkata imam asy-syarqawi yarhamuhullah Summa qala kemudian Al Imam Ibnu Athaillah mengatakan begini. La yakun ta'khuru amdi ai zamanil athaya. Janganlah ada ya hendaknya jangan sampai terlambatnya itu masa ya ay zamani yaitu zaman al athai ya pemberian Allah Subhanahu wa taala. Ya bi ta'khuri ma yaqu ya dengan cara ya Allah akhirkan Ya Allah tangguhkan maya kaupihi apa yang berlaku padanya. Artinya sesuai apa yang kita inginkan. Maal ilhai, ilhai fit doa ya bersama gigihnya kita ya gigihnya fit doa dalam berdoa. Artinya pada saat bersamaan kita sedang gigi giginya berdoa, ya, ngotot berdoa, tetapi tetap juga belum diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bizawali awsofi basiratika ya dengan hilangnya sifat-sifat basyirahmu, sifat-sifat kemanusiaanmu, itu yang kamu inginkan dalam setiap doamu, waraf'il hijabi dan disingkapnya di hijab itu angka darimu, wa usulika ila maulaka dan sampaimu wusulmu kepada Tuhanmu mujiban liyaksika mewajibkan ya menyebabkan liyaksika bagi putus asa nah, jadi doa-doa kita yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sangat antusias dengan sangat gigih agar supaya kita makomnya semakin naik ke atas ditandai dengan hilangnya ya, sifat kemanusiaan kita disingkapnya hijab itu dan kita sudah usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, permintaan-permintaan kita yang seperti ini kemudian tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam artian ditanggungkan ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala lantas itu yang kemudian membuat kita berputus asa. Jangan kata Imam Ibnu Athaillah. Ai artinya min ijabati doa nah, ha, dari diijabahnya doa tersebut. Ai artinya apa? Artinya putus asa min ijabati doa daripada diijabahnya doa itu. Lantas kemudian ada timbul di benak kita bahawa Allah tidak mengijabah doa kita selama ini walaupun kita gigi dalam berdoa. Nah jangan seperti itu. Bahwa dominalah keal ijabata. Nah, dialah Allah subhanahu wa ta'ala sendiri yang akan menanggung laka untukmu itu dikabulkannya doamu dalam arti yang Allah sudah jamin itu Allah sudah tanggung itu bahwa doamu akan diterima jadi jangan ada pikiran-pikiran bahwa doa itu tidak diterima tidak dijawab nah uh, domin dari Allah subhanahu wa ta'ala itu banyak dimuat di dalam kitab-kitab Al-Quran, kitab-kitab suci nya. Binahwi salah satu contohnya adalah kaulihi firman Allah yang berbunyi udahuni astaji belakum mintalah kepadaku maka aku akan ijabah, aku akan kabulkan untuk kalian. Ini surah Ghafir ayat 60. Okay. Pima yaqtaru lagana Allah akan ijabah doa kita dalam hal apa? Dalam hal yang bagaimana? Nah ini dia. Pima yaqtaru laka pada apa yang Allah pilihkan untukmu la fi ma takhtaru li nafsik bukan pada apa yang engkau pilih untuk dirimu Allah yang menentukan itu karena dia lebih tahu tentang situasi dan kondisi hambanya kondisi kita wa fil waqtil ladzi yuridu dan pada waktu yang ia inginkan la fil waqtil ladzi turidu bukan pada waktu yang engkau inginkan ya, ketika mungkin kita menginginkan agar supaya saat ini Nah, tetapi Allah ternyata mengatakan di kemudian hari nah itu adalah sesuai dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala yang tentunya dia lebih tahu mana yang lebih maslahat untuk hamba-Nya ya faqad ya فَقَدَ... dan terkadang yakunu dawamul hijabi alal muridi lahu ya adanya dawamul hijab ya senantiasa terhijab ya alal murid ke atas seorang murid ya, dalam artian tidak tidak naik makom kurang lebih seperti itu jadi murid dalam salik ilallah menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala meminta agar supaya dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar supaya hijab hijab itu diangkat terkadang permintaan-permintaan ya, yang seperti ini hijab tetap saja tertutup misalnya seperti itu itulah yang terbaik bagi seorang murid nah, itu kata beliau jadi terkadang adanya senantiasa di hijabnya seorang murid itu khairallahu itu lebih baik daripada dia berbanding dikabulkan doanya segera untuk mencapai makom di mana hijab itu sudah tersingkap nah liyaja tahida fil amali. Nah, tujuannya ya, artinya bentuk kebaikannya hijab itu tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun murid itu senantiasa meminta liyaja agar supaya dia bersungguh-sungguh fil amali di dalam beramal wa yadumu dan senantiasa takutnya min maulahu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika hijab itu tidak disingkap oleh Allah Subhanahu wa taala dalam artian tidak dikabulkan permintaan hambanya yang senantiasa ingin agar supaya hijab itu disingkap. Nah, itu terkadang bernilai baik, sisi baik kebaikannya agar supaya amaliah-amaliah daripada hambanya ini senantiasa berkembang. Berusaha lagi, gigih lagi, antusias lagi, maka pahala-pahalanya juga akan semakin tinggi, akan semakin besar. Wa yadumu khawfu dan senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Khauf itu terus ada pada pada dirinya karena catatannya, hijab itu dibuka ketika khauf itu senantiasa ada pada seorang hambanya sudah sampai pada tahap yang maksimal. Nah, ini salah satu khair bentuk kebaikan uh, yang dikatakan oleh Imam Ibnu Athaillah terkait di hijabnya seorang murid dari permintaannya. Lakinnasyaitani ya, akan tetapi syaitan, kata beliau, "Rubama atalahu." Ya. Terkadang setang ini datang kepada dia seorang murid ini waqala lahu dan ia berkata kepada murid tersebut la'unta min ahlil iradah ya andai engkau termasuk daripada ahlul iradah ya orang-orang yang begitu menginginkan sesuatu itu langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala nah ini disebut dengan ahlul iradah yang makamnya sudah eh, di atas la ajabaka maulaka niscaya engkau akan diijabah doamu oleh Tuhanmu Nah jadi setan membisikkan kepada murid yang senantiasa gigih berdoa ini tetapi tidak juga diijabah kata setan tersebut andai engkau ya bentuk godaannya andai engkau termasuk daripada orang yang hebat bahasa maupunnya seperti itu maka doamu do'amu pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi sampai saat ini do'amu tidak diijabah berarti kamu itu bukan orang yang hebat Uh, ini bentuk pelemahan daripada si setan, si iblis agar supaya hamba tersebut merasa putus asa, murid tersebut merasa kecewa. Kurang lebih seperti itu. Ya. Wa, az wa azala Ya. Dan Allah itu dan Tuhanmu itu menghilang akan menghilangkan sifat kemanusiamu. Jadi ketika kamu adalah orang yang ahlul irada kata si setan ini pasti Allah hilangkan sifat Uh, basirahmu, sifat kemanusiaanmu. wa hasulalakal maksuduka dan hasillah atau tercapailah untukmu maksuduka apa yang engkau inginkan. Ya, ini godaan-godaannya si setan ini yang bisa saja membuat kemudian si murid itu merasa ayes ya, putus asa. Wajahula dan pada dasarnya si murid ini jahula tidak tahu, tidak tersadar anna adama ijabatihi bahwasanya tidak diijabahnya doanya qodaya kunu khairallahu itu terkadang baik bagi dia. Wa ya. qad takunu basiratu ghalidhatan. Nah, dan terkadang juga ya, basirahnya ya, sifat kemanusiaannya si murid ini ghalidhatan, ya itu keras, ya, kasar. Ya, fala taqu fala tanqati illa ba'da muddatin tawilatin. Itu tidak terputus kecuali setelah uh, masa yang cukup lama. Jadi seorang murid ya, ya terkadang ya, dia punya sifat basirah, ya, sifat kemanusiaan yang agak sulit untuk diluluhkan bahasa maupunnya seperti itu, kasar dan seterusnya. Nah, dia nanti bisa hilang, bisa diluluhkan ketika betul-betul e, mujahadah mujahadahnya itu tinggi dalam rentang waktu yang sangat lama. Terkadang ada manusia yang memang seperti itu. Jadi, manusia yang seperti ini ya otomatis doa-doanya ya, itu selalu ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sifat basirahnya masih golizah Nah, ini salah satu asbab ya kurang lebih seperti itu yang ingin dipaparkan oleh Al-Imam Al-Ibnu Athaillah As-Sakandiri bahawa kenapa doa-doa seorang murid itu terkadang tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala bisa jadi karena basirahnya itu golizah Kurang lebih seperti itu. Wa ma atabihi minal mujahadati war riyadhati la yufidu dhalika fi tilkal Wama ata dan apa yang dia persembahkan si murid ini ya bihi dengannya ya minal mujahadati berupa mujahadah kesungguhan-kesungguhan dalam beraktivitas beraktivitas ibadah warriadati dan riadat latihan terus melatih diri terus ya la yufidu tidak memberikan manfaat yang demikian itu fitil kal muddati pada masa tersebut dalam artian masa yang cepat itu jadi ketika basirahnya itu galizah ya apapun yang dia lakukan daripada amaliyah amaliyah mujahadah riadah dan seterusnya nah itu tidak akan terlalu berkesan tidak akan terlalu berpaedah dalam menyingkap tabir atau hijab itu dalam rangka usul kepada Allah Subhanahu wa taala itu dalam waktu yang instan tidak tetapi membutuhkan waktu yang cukup lama nah itu kata beliau oke okay, uh, Wa qad syabaha ba'dul 'arifina at dan sungguh menyerupakan sebagian orang-orang yang arif billah at ata ya satu tabiat manusia itu bi'ardi dzati syauqin dengan tanah yang mempunyai uh, duri ya yang ditumbuhi oleh tumbuhan yang berduri kurang lebih seperti itu wa qad yakunu terkadang adanya duri tersebut itu ghalidhan itu keras kasar kasiron banyak lagi la yang dia tidak akan terputus ya tidak akan hilang di di tanah tersebut yang kita mau lewati illa ba'da muddatin kecuali setelah beberapa lama wa tamatin dan juga pergelutan tamatin yang sempurna ya, jadi bahasa lainnya syauq atau duri-duri tumbuhan berduri yang ada di tanah itu tidak akan hilang seketika itu juga karena dia kasar besar banyak ya, kecuali kita lewati terus itu ya dalam rentang waktu yang cukup lama dan kita bergelut di situ dalam arti yang kita lewati terus dengan penuh mujahadah barulah kemudian duri-duri yang ada di jalan, di tanah yang kita lewati, yang kita jadikan sebagai jalan itu kemudian hilang atau mati. Nah. Wa qad yakunu qalilan dan terkadang juga ya adanya itu sedikit duri jalanan itu, duri tanah itu, ya sedikit, ya dhaifan, ya lemah lagi tidak terlalu keras ada nasyai ini yuziluhu ya minimal sesuatu itu akan menghilangkannya artinya sekedar kita lewat mungkin satu kali saja di bumi tersebut di tanah tersebut langsung juga durinya itu patah terinjak-injak dan lain sebagainya mati uh, kalau itu misalnya adalah seperti tanaman ya, kemudian mati dan seterusnya sekali lewat saja ada bumi yang seperti itu ada juga bumi yang durinya itu terlalu susah untuk di, dihilangkan hanya dalam waktu sekejap. Nah, tabiat juga seperti itu. Basirah seseorang juga seperti itu, kata Al-Imam uh, Ibn As-Sakandari. Ada yang membutuhkan proses yang cuma sebentar, ada juga yang membutuhkan proses yang cukup lama untuk menghilangkan sifat basyari, basyariah itu. Oke. Okay. Wakadalika al-sofun nufus. Nah demikian juga itu sifat-sifat jiwa itu, sifat-sifat manusia itu wa qad takunu khabisah terkadang ada yang buruk ya kasirah banyak lagi keburukannya fatatajiu ila muddatin tawilatin maka perlu kepada masa yang lama wasiddati muanatin dan pergelutan yang hebat fiqatiha dalam memutusnya dalam menghilangkannya ya sifat-sifat yang tidak baik yang ada di dalam hati di dalam jiwa itu fa idza hasulal maqsudu walau fi akhiri nafsin min umrihi Karena huwal goyatul kuswa. Nah, faidah hasilah dan apabila sudah hasil al maksudu ya, tujuan inti itu ya, dalam arti yang wusul uh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala hijab itu sudah diangkat, ausoful basariah itu sudah hilang. Walau pi akhir naf nafas min umri, walaupun di akhir nafas daripada usianya, karena huwal goyatul kuswa, maka itulah yang merupakan puncak yang tertinggi yang sangat mulia destinasi terakhir kurang lebih seperti itu wakana mata ibabihi hakiran nah dan adalah mata ibabihi apa yang ia capek padanya itu menjadi hina bin nisbati dinisbatkan dengan yang demikian itu jika dihubungkan atau dikaitkan kepada maksud inti itu maka apa yang membuat kita capek selama ini ya dalam menempuhnya itu kemudian terasa tidak tidak ada gunanya hakir hina dia ketika kita sudah mengalami ketika sudah merasakan al-ghoyatul quswa itu waqadataqunu bidzalika dan terkadang juga sebaliknya dalam arti yang ada juga sifat buruk jiwa itu sedikit tidak terlalu banyak terkadang ada yang seperti itu kata beliau wala tahtaju ila tul muddatin maka tidak membutuhkan kepada masa yang cukup lama wa kasratu muanatin dan juga banyaknya pergulutan untuk menghapus sifat-sifat buruk yang ada di dalam jiwa itu terkadang ada juga yang seperti itu jadi intinya ya, yang kita bisa tangkap dari pembahasan beliau di sini bahwa ya ketika doa kita tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala padahal kita sudah gigih dalam berusaha ya maka itu bukan berarti bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak sayang kepada kita. Itu bukan berarti menandakan bahawa kita ni orang yang buruk, yang, yang tidak benar, yang tidak baik. Tidak. Terkadang itulah yang terbaik bagi kita. Allah sengaja untuk tangguhkan segala permintaan kita agar supaya kita terus beramal, melakukan kebaikan, gigih dalam di dalam agama yang kemudian itu yang membuat tabiat yang buruk yang, yang ada di diri kita kemudian hilang dengan sendirinya dan pada akhirnya kita akan merasakan ijabah doa kita selama ini dan itulah kenikmatan yang paling luar biasa yang sampai menghilangkan rasa capek selama ini dalam usaha doa kita kepada Allah Subhanahu Wataala. Saya rasa seperti itu apa yang bisa kita paparkan pada kali pertemuan kali ini lebih dan kurangnya mohon dimaafkan kita sambung pada pertemuan yang akan datang <coughs> kita tutup dengan kafaratul majlis wallahu ya alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh